الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعده فيا أيها المسلمون قلي خشكو برايت بصرمان إن شاء الله تعالى موضوع خطبة ما الفيروجا بيروز مبارك دل دور في عنواني بت حجاب مرأة المسلمة حجاب جنا بصرمان. قلي بصرمانا هنديكو حجابة فريضك اش فرائدة ربانية. هنديكو حجابة فريضك اش فرائدة نصوصنا شريعتنا. رب العالمين جل جلاله دبيجت وكي سورة أحزاب دهاتي آياته بينجونه. رب العالمين كرم كتو دبيجت قل الفيري بحسي كيا. رب العالمين فيري يا أيها النبي قل. يا أيها النبي. الفيري رب العالمين جوزي بيغمبري كر عليه الصلاة والسلام. قلت أي يا بيغمبر. نقلت أي يا محمد. أفجي تشريفه وتعظيمه وتكريمه بو پیغمبر ما عليه الصلاة والسلام دم رب العالمين بنوفي جوزي نكري. إنما برسالة جوزي كري بنبوته جوزي كري. چونکه اگرم سحكنا قرآن قلي بصرمانا هر پیغمبر که رب العالمين بحثي كر بالقرآن دا رب العالمين نوفي إناي. بك رب العالمين بيجد قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك. نوفي نوح پیغمبر إنا. هروس رب العالمين جل جلاله قد يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. هروس رب العالمين يقول يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. وإذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا حتى دمويك. هر پیغمبرك رب العالمين نوفي مباشرة إناي. أما پیغمبر ما عليه الصلاة والسلام رب العالمين يقول يا أيها النبي أي يا پیغمبر عليه الصلاة والسلام. بل يا ربي أو چه مخاطبة تتقل پیغمبر خكر قلت قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين. تو أمري كاباني تخبك يا محمد عليه الصلاة والسلام. تو أمري جنك تخبك وهرصا أمري تخبك باشي أمري جنك بصرمانو بك. Çikî daîmen demê êk dawekê diket, divêt başiyekê biket, divêt nefsa xwe mala xwe dest pê biket. Ewil xwe çêke û eyalê xwe çêke, piştîngî were bisilmana çêke. Piştîngî xeletît bisilmana dirist bike. Ewil xeletît mala xwe dirist bike, piştîngî were bisilmana. Rabbil Alemînî gotî tu emrê kabanît xwe bike û kiçit xwe paşî jinkit bisilmana ve nisa'il mu'minîn yudinîne aleyhinne min celabîbîhinne ku ew cilbabî bikine ber xwe ew cilbabekî ser xwe dabîne xarê ew xwe bi sitare bêxin cilbab çi tişte gelê bisilmana cilbab eba ye Eba, ebayî şerîetî dirist kirî. Heke em bizivrîn berî 20 saleke salet nota berî nota deyk û xişkit me hemî ev ebayet kirê. Ew ebayî şerîetî dirist e. Ew ebayî şerî ye. Ew hicabî dirist ye. Belê piştîngî eba kêm bû tu şî bîjî vê gav kemane maye. Wextê deykit me ev ebayet kirê hema sitare bûn. Zîbzî fitne nebûn. Zîbzî zina nebû. Zîbzî navara heram nebû. Zîbzî kesekî behsî namîsa kesê nedikir. Çimkî şerîet tetbîq dikir. Deykit me hingî eslî bûn, xişkit me eslî bûn, eyalê wan jî eslî bû. Kurit wan jî eslî bûn. Ha wî çepera da, ew şêrit çepera da kurit wan in. Eslî ne wekî deykit xwe. Belê vê gavkê eba nemaye. Kêmek dib kita dib xînî bi tibla dixînî. Vê gavkê hatî ebayê xelîcî heker ev jînke bi kita ber xwe ka çi bin bin vî ebayê kiriye diyar diket çi newê dildaşiye diyar diket. Hema heke tu ebayê nekê bû te baştir e. Cilbab ebaya gelî xişk û bira. Ebay demê dikine ber xwe, ebay bi sitarê Rabbil Alemînî gotî. Ji ber çi ya Rab? Gotî ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Em bon gelek baştir e. Bon gelek startir e. Çimkî bu şerefa wan baş e. Bu namîsa wan baş e. Bu exlaqê wan baş e. Bu kerem û îffetê wan baş in. Kesek behsî wan naket. Ew jînka bi diristaî, bi şerîetî, cilkekî sitare, cilkekî şerî bikite ber xwe biçite sîkê. Ewa wisa bi vî şîwedî derdikevit, evê qedrê xwe dev xelkekî hey, qîmeta xwe dev xelkekî hey, heta cihê neşên behsî wî bikin. Çîkî ji ber çi? Çîkî cilkekî şerî kiriye ber xwe, cilbabekî şerî kiriye ber xwe, ebayekî bi şerî kiriye ber xwe. Ema eger derkevit bê sitare, bê eba, bê cilkekî şer'î, eve de eve de bi te'elik devê xelkî da. Her kesek ya dê behsî wî ket. Cehil dê behsî wî ket dê bi te'elik devê cehila da. Ji ber çi çinkî ewê wel xwe kir. Dê xwe bi çavê xelkî da bê qîmet ket, çinkî ewê xwe bê qîmet kir def Rabbil Alemînî demê xwe bê sitare kirî. Belê gelê xişk û bira, cilbab Ew e yê jinkê diparêzit, ew e yê jinkê radigirit, qîmeta wê û exlaqê wê û kerema wê û îffeta wê radigirit. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما ورب العالمين قلنا جبرة ببصرمانا بل قالي خشك برا هنديكو حجابة حجاب حيايا حيايا أخلاقه Wekî Enesê kurê Malîkê dibêjit, Di Sunena Ibn Mace de hatî, gotî Pêxemberî eleyhisselat weselam gotî, Inne li kulli dînin xuluqan ve xuluqul îslamî el heya. Her dînekî exlaqê hey, her miletekî exlaqê hey, her qewmekî exlaqê hey û exlaqê îslamê Pêxemberî eleyhisselat weselam gotî heya ye. Heya ji îmanê tê digelê xişk û bira. Heker heya nema, îman jî nema. Heker heya mewcûd bit, îmana mewcûd e. Dîsa Rabbil Alemînî Celle Celaluhu got, Surat Nur ayeta sîh û êkê وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنْ Ey ya Muhammed aleyhissalatu vesselam tu emrê jinit bisirmano bike bila ew çavêt xwe ji nevara heram wergirin çavêt xwe parêzin ji heramî û ji nevara heram ji ber çi gelî xişk û bira çinkî nevara heram Wekî Pêxemberî eleyhîsselatu weselam gotî sehmun min sîham îblîs musewweme mesmûmetun. Tîreke ji tîrê îblîsî jehrkirî. Ew kesê nezara heram biket, ev tîre bi çavê wî ket. Şeytanî çavê wî şikand. Vija hişyar bin nezaret heram. Xwe ji nezaret heram parêzin. Wekî vê re Rebbil Alemînî ser heft esmana emrê pêxemberî kir gotî bêje jinit bisilmana çavê xwe ji heramiyê parêzin. Paşê Rebbil Alemînî got, Ve yehfazne furucehun û ew fercê xwe parêzin. Hişyar bin fercê xwe parêzin, xêrî zelamit hewe, nizikî hewe nebin. Çunkî ferc xiyanet e. Xiyanet e mirov jin zelamê xwe diket, demê xêrî zelamê qestayê biket. Xiyaneteka mezin e. Lewma bêxîrettirîn tişt ser riyê erdê li def Rebbil Alemîn zina ye. Bêxîrettirîn tişt e. Araq bêxîretî ye, rîba bêxîretî ye, nedana zekatê bêxîretî ye, xeybet bêxîretî ye, bes bêxîretiya ji hemiya mastir zina ye. Haşey bisilmana. Vica li vê Rebbil Alemînî got te pêxemberî emrê jin kir bisilmana bike. Bêjin Rebbê we dibêjin fercê xwe parêzin. Wela yubdîne zînetehunne. Illa ma zahara minha. Zîneta xwe, caniya xwe, lawîniya xwe, tazatiya xwe Rebbil Alemînî Celle Celaluhu got, hişyar bin eşkera neken. Nişa xelkî neden. Ew çavit Rebbil Alemînî dayne te, nezara heram pê neke. Ew rî pîroz Rebbil Alemîn daye te deyka bisilman, xişka bisilman, nişa xelkî nede. Ew zîneta Rebbil Alemîn tu pê can kirî, nişa xelkî nede. Illa ma zahara minha. Illa ma zahara minha li vêrê İbn Abbas bijît çi ye? Bijît ew nebit ew şerîetê rixsat day bû jinkê derbê xit dirust e ya caiz e. Gotî çi el kef destin wel wecih. Ser û çav tinê ne. Îzen şerîetî bû jinkê ya dirust kirî ser û çavit xwe bi tinê derbê xit û di her du destit xwe bi tinê. La ilahe illallah. Xwezî vê gavkê em jinkit xwezî vê gavkê êk sahabeyê sax ba jinkit bisilmana dît baneka dest û ser û çav tinê ne. Zamkin pê ne û eyadu bile heta serçûka tenorê kurt e. Eyb e eyb hin jinkit bisilmana ne. Hin kiçit bisilmana ne. Teqwa Rabbê xwe bikin. Şermê ji Xaliqê xwe bikin. Gelî deyk û xişka. Gelî kiçit bisilmana. Dey babit hewat bisilmanin. Sim'eta dey baba neşkînin. Şerm e bû hewe. Ça deng xwe rîsken. Wellahî wellahî cehil şerm ji xwe diket wekî we xwe rîsken. Wellahî. Wela hewle wela quwwete illa billah. Paşê Rabbil Alemînî gotî wel yadribne bi xumrihinne ala ciyubihin. Piştîngî bila ew kefîkekî bikene ber xwe, hîcabekî bikene ber xwe, evê hîcabê ser stoyê xwe de bîne xwarê. Ser stoyê xwe de bîne xwarê, ewê fetha cil cilkî hefkê berzeken. Rabbil Alemîn Celle Celaluhu dibêjit. Wekî ev rûkem gelek hat bînin, kefîkor serî, bes xwezî serî nebin. Çunkî hetka kefîkê bir. Kefîkê dikete ser serê xwe, dî jor tanî te xwarê semlê dixwe, bû caniyê. A û di hefka xwe rîs ket, an vê fetha hefke we beyna cilkî dê derê xit, an jî êka dê ema dê set misemilê xwe dayîn te xwarê, pirçayê xira derketî. Subhanallah tu nizanî evê evê çawa kefîka kiriyê. Tirana bi kefîkê diket, tirana bi emre Rabbil Alemîn diket haşa, an jî divêt emre Rabbil Alemîn tenfîd diket bes xwe xişîn diket. Wela ilahe illallah. Rabbil Alemîn dibêjit ev hevkevê berze bit. Gelî xişk û bira, gelî dayik û xişka tê bikin. Kefîkî dixwe bi diristayî bikenê. Hindekî tendê kefîkî kenê dê perçemit xwe xira derêxin. Ev ve şerîetê we negotiye. Şerîet ya gotiye te kefîka xwe bikê perçema veşêre. Kefîka xwe bikê mirit xwe veşêre, hefka xwe veşêre, singê xwe veşêre. Ne ya gotî bikê singê xwe derbêxe. Ne ya gotî bikê perçemit xwe derbêxe. Ev ve neweke Xid'eke tu ne li Xaliqê xwe dikey, înnema tu nefsa xwe dikey. Fit însan ji Xwedê Teala bitirsin. Ka Rabbil Alemînî çi emir kiriye, wisa emrê Rabbil Alemîn tenfîz ket. Dayika me Ayşe çi dibêjit? Dibêjit, Yerhamullah nîsa el muhacirat. Gotî Rebbil Alemîn rehmê bi jin kit muhacir bit ewt mişexit bûyn bûyn mişexit kirîn il Mekkeyê bû Medînê. Boçî? Gotî lemme enzelallah vel yadribne bi xumrihinne ala cuyubihin Got wextê Rebbil Alemînî emir kirî ser heft esmana jin kit bisilmana bila kefîkê bikene sinkê xwe veşirin ser û çavit xwe veşirin gotî şeqeqne murutahunne fextemarne biha. Gotî her jinkekî di nav me de zîka cilkê xwe ebay xwe diran zîka kefîka xwe kirê zîka emrê Rabbil Alemîn tenfîz kir. Ewa zîka perçemit xwe veşart zîka leşê xwe parast zîka sinkê xwe veşart ewa dî zîka xwe veşart xwe parast. Ji ber çi? Da zî emrê Rabbil Alemîn tenfîz bikin. Çîkî dizan tenfîza Rabb emrê Rabbil Alemîn eker texîr bit ne şert ev bi teîqab bi mirovî ne şert Rabbil Alemîn uqubek se serê mirovî de mîte xwarê ji ber texîrbûna vî emrê emrê Rabbil Alemînî celle celaluhu. Belê bila ev deyk xişke jî wekî kabanî pêxemberî bin aleyhi selat vesselam. Ev deyk xişke jî bila wekî jinkit sahaba bin aleyhi radwanullah aleyhim ecmaîn. Ev deyk xişke jî bila wekî jinkit selefa bin, bisirman bin, xemxor bin bo dînê xwe. Paşê Rabbil Alemînî celle celaluhu got ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن Caniya xwe, taziyata xwe, lawîniya xwe ev jînke bila nişa mirovê xerîb nede. Xêrî biûletihin zelamê wê ye. Ha û paşî babê wê ye. Dirist e bo vê jînkê ser û çavê xwe, zemkê xwe, pêt xwe nişa babê xwe bide. Nişa xezîrê xwe bide. Nişa birayê xwe bide. Eyalê xwe bide. Bes pismam û kurxal û yîdî wîdî ev heram e bo vê jinkê vê xişkê xwe pêt xwe nişa biden. Ya guneh e gelê xişk û bira. Emrê jinkê xwe bikin gelî zalamê bi xîret. Gelê têne mizgeftê. Ka mala çi dibişte ewe her nemalê tenfîz bikin. Bijne jinkê xwe were malay we'ez xat we'zî ser filan tiştî filan tiştî filan tiştî bû. Were Xwedê Teala we dibêje tu tenfîz ke yan ne. Were tu kefikê xwe dike yekî Rebbil Alemînî gotî yan ne? Werê ew tiştê pêxemberî gotiye te, tu tefî dike yan ne? Hekerî vî tişt nebijî hink jî gunehkar in roja qiyametê. Hişyar bin, vê gunehê sefa dike xwe rakin. Teqwa Rebbê xwe bikin. Ne bes hema dê xwe dibê ji xwe vekin, dê me xwe dibê û dê derkeve û bes bes ji xwe vekirine, ne ji xwe vekirine heke dihî neyê. Ev tu miletekî Rebbil Alemîn dikê çi? Teqwa Rebbê xwe bikin. Dam ji Rebbê xwe bitirsîn. Em jinkê dixwe, kiçê dixwe, jinkê dixwe, deykê dixwe emir bikeyn. Were deykê, were xişkê, were kiçê, were jinkê. Ev emrê Rebbil Alemînî ye. Tu wekî wê nebe we bê sitara ji tesîkê. Tu bi exlaq here, tu bi îffet here. Dua ji Rebbil Alemîn dike, Rebbil Alemîn exlaqê jinkê me û kiçê me û deykê me taze biket. Rebbil Alemîn deyk û xişkê me û kiçê me wekî kabanî pêxemberî li bêket aleyhi selat ve selam. Rebbil Alemîn deykê me kiçê me xişkê me wekî jinkê sahaba lê biket, wekî jinkê selefa lê biket, wekî kiçê selefa lê biket. Amin amin ya Rabbil Alamin. أقول قولي هذا وأستغفره إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها أما بعد. قالي خشكو برايت بصرمان. هندا ديك خشكت هاي كفيكت كان هندا قلت هاي شخوفات كان. هرام دا بزانين كفيك حجاب فرض عبادته یان ژî edete. Ew jînka bi diristayî kefîka xwe diketê, bi diristayî hîcaba xwe diketê, wekî Rebbil Alemînî gotî û emrê Rebbil Alemînî tenfîz kirî, wekî pêxemberî gotî aleyhissalatu vesselam, çi şik tê de nîne. Hîcab devê ferd e. Devê jinkê ev hîcaba ferd e. Bes ew jînka kefikê da te semrê xwe dîn te xarê yan jî ew jînka kefikê diketê pirçemit xwe derdêxit yan jî ew jînka kefikê diketê dor hefka xwe alînit a wekî marî ewa wisa çişik tê danîne kefik defi edet e ne ferîda ye ne îbadet e çînke ew bû edetî kiriye çînke ew seh kire hevala xwe hevala jî sad girit ew jî teqlîda hevala xwe kir بس ne kire emrê Xwedê Teala ser heft esmana îden kefik devê edet e. Hindekî dît kenê şuhret kenê bû caniyê kenê dab nav xelkî de ya xidan şehr bit. Ewa kefikê jî şehr ketê eve jî edet e defê ne îbadet e. Belku Rabbil Alemin Celle Celaluhu roja qiyametê ji ber şehra vê cilkê divê ku cilkekê şehrî diketê ne cilkekê şer'î Rabbil Alemin cilkekê rezîlî cilkekê mezelle roja qiyametê dikit ber. Wekî Pêxember aleyhi salat ve selam dibêjit hedîseka sahih de hatî ku Pêxember aleyhi salat ve selam dibêjit men lebise ثوب شهرة في الدنيا ألبسه الله لباس مذلة يوم القيامة ثم ألهب فيه نارا. Wekî hedîseka sahîh hatî Musneda Îmamê Ehmed. Dibêjit her jînkeka, her kiçeka bisilman, cilkekî biketê, cilkekî şuhrê, cilkekî fexrê, cilkekî neyê şer'î, kefîkeka neya şer'î, înnema xir fexr û canîye û dexel pê baxivit. Eva husa Rabbil Alemîn roja qiyametê cilkekî mezelle û rezîlî dikite ber û vî cilkî dê xirê kite agir wel eyazû bîllah pê ve. Wel eyazû bîllah leşê wî dê te sultan. Bi vî agirî ve. Îden gelî deyk û xwişka, ma em çi mecbûr in Rebbil Alemîn leşê we bi soziş agirê cehnemê. Boçî dê wel xwe ken li dinyayê, emrê Xaliqê xwe tenfîz naken. Roja qiyametê te divêt nevê jî dê emrê Rebbil Alemîn tenfîz key û ew emrê tu tenfîz key dê bi te agir bi leşê te ve. Îden ev rûke zika bas dine emrê Rebbil Alemîn tenfîz bike ser heft esmana ka çi emrê hewe kiriye. Cilkekî şer'î bikenê, hîcabeka şer'î bikê. Ebayekî şer'î bike, cubbekê şer'î bike. Çimkî jinka bisilman menzîleta xwe di Îslamê de hey. Jina bisilman menzîleta xwe û qedrê xwe di Îslamê de hey gelî xişk û bira. Bes ne hemî jin, jinit bisilman, jinit xidan kerem û îffet, jinit xidan bîr û bawerî Rebbil Alemînî û pêxemberî hey. Jinkit mutî bû zelamit xwe. Wekî di hedîseka sahîh de hatî Pêxember aleyhissalat vesselam dibêjit Îza salletil mer'etu xemseha Heger jinkê pêş nivêj dixwe kirin her pênc ferd dixwe kirin ev e êk wesamet şehraha heyva xwe girt remezana xwe girt ve hafizat ferceha û fercê xwe parast bes bû zelamê xwe bi tenê. Namîsa xwe parast bes bû zelamê xwe bi tenê. Ve etaet zewceha û îtaa zelamê xwe kir. Guhdariya zelamê xwe kir. Zelamê tiştek gotî bila camêr, bila babê filanî. Emrê zelamê xwe li erdî neda. Berza dengê zelamê xwe nehelçû. Dengê xwe ser dengê zelamê xwe bilênd nekir. Înnema emrê zalamê xwe tenfîr kir ya mutî'e bû zalamê xwe. Ev ev ew jinka çar ev sifete li dev. Qîle leha Pêxember dibêj gelî bisilmana gelî deyk û xişka got xwe veke ricaan dilit xwe hişyar ken got xwe bidine mizgîniya pêxemberî bû hewa aleyhi salatu vesselam gotî qîle leha roja qiyametê meleke dibêjnê ادخلي أي أبواب الجنة شئت Ev e her heş dergeh bi heştê bû te. Kîj dergeh te bi te re jû dibî dergehî. Ya Rabbî deyk û xişkit me û kiçit me roja qiyametê vî mizgînê bidene wan. Roja qiyametê dibiştê kar ev her heş dergeh bi heştê ne. Kîj dergeh te bi te re wî dergeh her roj her bi heşta Xuda. Her bi qesr û qusîrê wê bi heşta rengîn wê bi heşta berîn ya Rabbil Alemin destê xwe çêkirîn wê bi heştê Bi sirmana selefa û sehaba û ser serê hemiya pêxembera xîna xwe bo rêtî bûyê biheşta berîn. Îden ev çar sifete li defte bin tu xelkê biheştê roja qiyametê Rebbil Alemîn melaketet Rebbil Alemînî dibijne te hey were hey jînka bi sirman ev e her heş derge di biheştê kîş te divê tere te afiyet bit fîqî biheştê te afiyet bit rîbarit biheştê xûşa biheştê qesr û qusrît biheştê zêrit biheştê lo'lo'it biheştê zêr û zîvit biheştê hemî bû te ne. Ya Rabbi tu vê vê ni'metê ji deyk û xişkî me û kiçî me mehrûm neke ya Rabbil Alemîn. Ya Rabbi tu bi rizqê wan bikey. Belê gelî deyk û xişka ev e rîsalek ji biray hewe bû hewe ewa min gotî xir heq e xir jî nusûsat şerîetî ne celle celaluhu yê Rabbil Alemînî ne. Hekerên tenfîz ken dê bidan dê bine xidan kerem û îffet. Hiç muşkile nabin ne malit hewe da ne beyna te û Rabbil Alemînî ne beyna te û zelamê te ne beyna te û eyalê te. Çimkî ji ber çi tu xidan kerem û îffetî Tu xudan exlaqî, tu bi îffetî, tu ya ew î ewa Rebbil Alemînî heşte kirî, çimkî te emrê Rebbil Alemînî tenfîz kir. Di mahê dua ji Rebbil Alemîn dikeyn, em dijîn ya Rebbî tu exlaqê deyk û xişkê me û kiç me taze bikey. Ya Rebbî tu kefîkê, ya Rebbî tu hîcabê, ya Rebbî tu ebayê bedilê wan şirîn bikey. Ya Rebbî ew emrê te tenfîz biken, emrê pêxemberê te tenfîz biken ya Rebbil Alemîn. Ya Rebbî tu bisilmana bi tifaq bixî, taybetî miletê me. Ya Rebbî tu vî miletî ragirî. Ya Rabbi tu vî miletî bi tifaq bixî. Ya Rabbi tu van misilmanan bi tifaq bixî ya Rabbil Alemin. Ya Rabbi tu vê qeyranê, van karaseta, van nexweşiya ser vî miletî rake ya Rabbil Alemin, vî miletê hejar. Ya Rabbi tu vê qeyranê bi me bi xêr binivîsî. Ya Rabbi tu pêş ve bi heştê bi rizqê me bike ya Rabbil Alemin. Ya Rabbi ew nexweşî me dîtin. Ser serê vî miletê hejar hatiye xwarê. Ya Rebî bila besî me bin. Ya Rebî derget xêrê bo me vebin. Ya Rebî derget xêrê bo vî miletî vebin ya Rebbil Alemîn. Ya Rebî her kesekî dijiyatî vî miletî biket. Nexweşiya vî miletî bivêt. Ya Rebî ekel xwe nezivrit ya Rebî tu balayî ji me vekey. Ya Rebî balayî bi serî de bête xwarê. Ya Rebî her kesekî xizmeta vî miletî biket. Xizmeta van bisilmana biket. Ser serê hemûya xizmetê dînê te biket. Xizmeta dînê te biket, dîf emrê te û pêxemberê te bêt. Paşê xizmeta van feqîr û jara biket. Ya Rebî tu destî dirêj bikey bi başiyê. Ya Rebî tu tewfîqa wî bidey. Belê ya Rebî her kesekê xizmeta dînê te neket, xizmeta vî miletî neket, xizmeta van bisirmana neket, van feqîr û jara neket. Ya Rebî eger xwe nezivir tu bala ji me vekey. Ya Rebî tu bala ji vî miletî vekey ya Rebbil Alemîn. Ya Rebî tu van pêşmerga, van şêra, van qehremanat, van çebera da parêzî. Ya Rebî serferaz bêne nav malat xwe ya Rebbil Alemîn. Ya Rebî tu dijminê wan şermozar bikey. Ya Rebî tu dijminê wan, dijminê vî miletî şermozar bikey ya Rebbil Alemîn. Hâzâ ve âxiru da'wana enilhamdulillâhi Rabbil Alemîn. Ve aqimis salah ve le zikrullâhi ekber.